Kenalin, dia adalah orang yang bersamaku saat ini. Bagiku, dia lebih dari cukup. Dia sangat sempurna di mataku. Tidak akan aku biarkan dia bersaing dengan orang manapun, apalagi masa laluku. Akan aku jadikan dia satu-satunya, dan akan aku bahagiakan dia sepenuh hati. Aku akan selalu menghargainya, dan akan selalu mencintainya.